¿Qué está pasando? Estoy ansioso. ¿Cuál es la situación? Es hoy. Vamos a armar mi bicicleta nueva. Así que son las 6:30 y la tienda donde está el cuadro cierra a las 7. Vamos juntele de tiempo. Ojalá esté bien. Pero ¿qué falta? Falta solo el cuadro. Fui comprando los componentes de agoteo en verdad. Compramos algunas cositas en Sportbikes, otras cosas en otras tiendas. Así que tengo otras cosas en S Cycles, que ahí el Nachin de S Cycles me va a armar la bici. Y nada, falta solo ir a buscar el cuadro y vamos a S Cycles a dejar todos los componentes que ando trayendo acá. Y ya van a ver cómo va a quedar esa nave. Ya cabros, llegamos a Rock and Road. ¿Por qué? Porque me compré una Santa Cruz. Me estoy comprando una Nomad. Así que lo que decían los cabros en el podcast era verdad. Va una Santa Cruz Nomad 2025. Así que vamos a buscar el cuadro ahora y lo llamo al taller para armarlo. Vamos. Vamos, el cuadro está arriba. Acá en Rock and Roll, el segundo piso es full Santa Cruz. Ah, acá está todo. Ahí está todo. Ahí está la magia. Está toda la matriz. ¿Ese? Ese es. Está bonito. Fíjate. Viene con el collarín, no viene con dirección. Le compré la dirección. Viene con la bostiza y viene con el eje. Entonces, déjame igual revisarte la carta como si viene con algo más. Perfecto. Vamos un poquito. Primeras sensaciones. Es un Nomad, ¿qué talla es? Alta emoción. L. Ya. Ahí vamos a agregar uno. Impresionante. Oh, está exquisito, weón. De paquete. Primera vez que tengo un Santa Cruz de paquete. Los otros eran usados. Siempre lo han usado, sí. ¿Qué me decís? Impresionante. Está bonito, ¿no? Shock Flow X2. Ah, no me acordaba que venía con... Es que este modelo viene con eso, pues. Antes no. ¿Con la guantera? Sí, el nuevo modelo que viene con la guantera. Viene con el... Ahí no, lo tenés que tirar. ¿Para qué le cuadro, tío? Para mí. Oye, buen proyecto tiene mi sitio. ¿El podcast lo escucháis? Sí. ¿Sí? Sí, no viene de fábrica así. Le pusimos transmisión Saint. Puta, viene un poquito mejor que fábrica porque al final viene con... Puta, el kit S viene con 7 velocidades, ¿cachai? Puta, todo lo de RAM viene con 7 y esta viene con 10. Entonces, igual ahí- Exquisito. Diego, vais con esa. Para la otra. Voy por esa. No, me llevo a mi nomás. Está bonita, weón. ¿Y te gusta más el Nomad que la Mega Tower, por ejemplo? Sí, ¿Cuál? sí, me gustaba más esto porque era mullet, más ágil, recorre más. Y lleva una horquilla de 180, entonces lo voy a usar para todo. Ah, para ya hacer sí, descenso, para hacer duro. ya, no, bueno. No, gracias. No, gracias, de hecho estamos medio apurados. Ya, pues, Estamos. estamos listos para el taller. Chao, loco. Chao, bonito. Cuídate. Nos vemos. Chao, Muchas gracias. cuídense. Hasta luego, cabrón. Nos vamos. Ah, emocionado. Nachin, ¿quién mejor para armar esta bicicleta que Nachin S Cycles? Que Nachin. Pero iba a usar la moto. Sí. ¿Cómo se ve la nave? Bravo. Está hermoso. Va a quedar muy linda. Va a quedar linda, viejo. ¿Y Nachin lo dice? Eso que sale. Aguatonado, me gusta ese concepto. Aguatonado. Bien. Está bueno, muy más feliz que Nachin. Ya estamos montando todo. Si te raya a ti. Tallercito. Le mandamos. O niño con cuerda. Sí, bueno.
Bueno cabros, así quedó la nave, nos faltaron los neumáticos, así que los vamos a poner mañana. Quedó la verdad hermosa la bici, me encanta. Fueron puros componentes que elegí con pinza, así que nada, la bici quedó bacán y quedó apretadita gracias a Nachín. Muchas gracias. Lo más grande siempre. Feliz de poder ayudar en estos proyectos. A Diego sobre todo, que ha sido una persona que conmigo por lo menos y acá en general en la tienda han sido un 7 de todos los chiquillos de Diego, Seba, un 7 de todos los de ambas. Aguante con todos ustedes y a seguir dándole. Buenísimo. Así que mañana ponemos los neumáticos. Así suena. Y nada, pues, termino el video, los dejo con unas imágenes de la bici completa. Así que nos vemos en el cerro.